ʻIo. ʻOku ke motu ē. Ke u hanga hangatonu. Ke u sītuʻa ki he kau meʻa ko ē. ʻIo. Thank you so much. ʻIo. Yeah. All right. So that's all the thing that we wanted to know about her. ʻIo. Yeah. Can't be too many, otherwise tangi ha taha. ʻIo, sai pē. ʻO lolo kapā nima pē. ʻIo. ʻAi kātoa pē. Tosi, mālō hala. Sai pē. ʻIo. ʻA te kau. ʻAu. Fai fatongia. ʻOku puke kani. ʻIa ke holomui ke sea ko. Toʻo ko e sea. Kolona e ʻaho ni. Naʻe tali. Mai ka pine. ʻAi, ʻalu mai e Palēmia, mai ʻaho ni, mai taimi. ʻAlu e lava mei tau taʻehoko, ʻo lava mei te ko e tau kakato ē. Mālō pē fai ngāue mei Samoa. Ko e meʻa pē ʻoku lava ko e uku kiate au kai. Taimi ʻe ʻafio ʻa e Tūʻulutui ʻo koe ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu kia Tuʻitavao, ʻEiki Palēmia Tonga. Tuʻa Pōhiva Tupou. Tapu atu motu. Tapu ki he Palesiteni Mālōlō, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi Konifelenisi, ʻEiki Faifekau ʻIngilani, tapu atu Takaitali, kae ʻumaʻā e fāmili, tapu ki he faifekau kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Neongo ʻoku ʻi ai e loʻimata ʻa e tauangaʻa ʻa e fāmili, ka ko e pule taʻeleʻei ia, ko e pule māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua. Kole pē kia motu, mo fua, ke fai ai ha taha fāmili, ko e manatu melie, mo e fakanonga, mo e fiemālie, fiemālie ki he fāmili. Kole pē ki he Sekelitali Lahi ke ne tatau pē ʻo tataki atu ʻa e kamataʻanga ʻo ʻetau konifelenisi. Ke lava atu e Faifekau ʻIngilani, kae ʻumaʻā ʻo lava atu e lēsoni. Kole pē ki he ongo tangataʻeiki ke fakatau poupou, tau fakakakato atu e talēkita ʻetau himi fakaʻosi. Tuku kehe ʻa e fatongia ʻa e fāmili. Mālō. 529 himi, 529. matangi ʻo pea ua, tahi he moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kikinisinai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au hono ʻaofinima. Feinga hoku ngaahi fili, toto ivi ʻa Sētane. Kae liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au hono ʻaofinima. Veesi fakaʻosi. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahi au he ʻOtua tauhi ʻene tamasiʻi, te ne fufū au hono ʻaofinima. ʻUluaki e folofola, ʻE lava mai e kātoanga lotu, manatua e tōʻanga ʻa e faʻē fita ko eni, ʻo Sane Perrett. ʻOku hā ia he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sanita Sione. 14 ʻo e vahe, te u kamata lau pē mei hono ʻuluaki ʻo e veesi, ʻe aʻu pē ʻi hono fā lea. ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka naʻe ʻikai pehē kuo u tala ia kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Kapau te u ʻalu, te u toe haʻu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu. Te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo ʻa e hala. Pea ʻoku mou ʻilo mo e hala foki. Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku ke ʻalu ki fē. ʻE fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala? Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, ka ʻiate au. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ko e folofola ʻe lau maʻa e fāmili ʻo e Fefine, hā ʻi he tohi Ngāue, Ngāue ʻa e ʻAposetolo, vahe 9, veesi 36 ki he 42, ʻa ia pē hono lau. Pea naʻe nofo ʻi Siopa ha fefine ako, naʻe hingoa ko Tāpaita, ʻa ia ʻoku ui ʻi he lea ʻe taha ko Tokase. Ko e fefine ia naʻe mohu ʻi he ngaahi ngāue lelei mo e fai ʻofa ki he tuʻutāmaki, ʻa ia naʻa ne toutou fai. Pea ʻi he taimi ko ia naʻa ne tuʻu ia ʻi ha mahaki ʻo ne pekia. Pea hili ʻenau tatafi ia, naʻa nau tuku ʻi ha loki ʻi ʻolunga. Pea ko e meʻa ʻi he vāofi ʻa Lita mo Siopa, mo e fanongo ʻe he kau ako ʻoku ʻi ai ʻa Pita, ko ia naʻa nau fekau atu kiate ia ha ongo tangata, ke na kole ʻo pehē, ʻOua te ke loulouaʻa ke aʻu mai kiate kimoutolu. Pea tuʻu ʻa Pita ʻo ō mo kinautolu. Pea ʻi heʻene lava mai naʻa nau ʻohake ia ki he loki ʻi ʻolunga. Pea tutuʻu mai e kau uitou ʻoku nau tangi, mo fakaʻaliʻali honau ngaahi kofu loto mo e ngaahi kofu tuʻa, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe siʻi Tokase ʻi heʻene kei ʻiate kinautolu. Pea kapusi kinautolu kotoa ʻe Pita, ʻo ne tūʻulutui ʻo lotu, ʻo ne toki tafoki ʻo lea ki he ʻangaʻanga ʻo pehē, Tāpaita, tuʻu hake. Pea ʻā ai ʻa e fefine, ʻi heʻene vakai kia Pita naʻa ne nofo hake, pea ne mafao hono nima ki he fefine ʻo fokotuʻu ia. Pea ne ui ʻa e kakai lotu mo e kau uitou, ʻo ne fakahā ia kiate kinautolu kuo moʻui. Pea naʻe faifai pea ʻilo ki ai ʻa Siopa kātoa, pea tui ha tokolahi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Mālō e kiʻi faingamālie ko eni, ka ʻoku ʻi ai ha toko taha pe toko ua pē eni, ke fai pē haʻanau fakamālō. Kia Sane, ko e faingamālie eni. ʻIkai ngata ʻi he fakamālō kia Sane, ki he fāmili. Ka hili ia ʻe te u toki fai leva e fakamāʻopoʻopo mo fai ʻetau lotu. Mālō. Kamata. Palesiteni mālōlō. Lali Tavai. Maʻa sekelitali mo kimoutolu kotoa pē, fakatapu atu ki he fāmili ʻena kotoa. ʻI he tuʻuloto atu e vale ʻa e motuʻa ni. ko hono ʻomai e kiʻi ngofua ko. ʻIkai ke lava ke fakamaumau. Ko e ʻuhinga ʻa e felōngoaki mo e fefine ni. Naʻe ngāue he Faith Seminary. Pea ko e ʻuhinga e mai ni, ko e fiefia he tā ange. Ko e pele mai e fiefia ni, koeʻuhi ko e fakamanatu ko e tokanga ʻa e pekia ʻa e fefine ni. Ke pehē pē, naʻe kau e fefine ni ʻo toe fakafoki mai au ki he ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fiefia ai ke u lele mai ʻo kau fakataha mo e fāmili, ʻo mālō atu kiate kimoutolu kotoa, ʻi he faingamālie ko ia, ʻi he fefine ni ʻo homou fāmili ʻo ma fetaulaki he hala fononga. Pea u toe maʻu ai ʻa e moʻui ʻi he taimi naʻe mole ai te ʻalu he ngaahi feituʻu kehekehe. Kae kehe, kiʻi fakanounou pē ia ki lea fai atu. Mālō ʻaupito. Kole pē fakamolemole ke u hula atu pē muʻa ʻi he ʻaho kakala kuo muʻaki ʻaki ʻa e haʻafonga ni. Tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko ē ke ʻomi ha ongoongo. Ko ia ko e tōʻonga naʻe fai he faʻē fita ko ē ʻi he loto fale ʻo e lotu ʻa e kāinga Siasi ʻIngilani. Ko Sane Perrett, ko e taha ia ʻo e kau tauhi lotu ʻa e Siasi. ʻOku nau pole taki ke tokoni ʻi he ngaahi ouau ʻo e sākalamēniti ʻo e ʻOhomohe ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi fatongia tauhi. Ko e faʻē fita ko eni, kau fakataha ia pea mo Colin Kauli, mo e kau fefine ʻi he lotu papālangi ʻi he fakatahaʻanga ʻo e Ladies Guild. ʻO kinautolu ia ʻoku nau fai ʻa hono teuteu ʻo e ʻōlita ʻoku fai ai e hiki feilaulau ʻi he ngaahi ʻaho tapu, pea mo e ngaahi houa lotu māʻoniʻoni ʻa e Siasi. Ko e fefine naʻe ʻikai ke leʻo lahi, ko hono leʻo naʻa ne ʻomi ʻa e ʻamanaki lelei ʻi he fatongia tauhi. Ko e fefine naʻe ʻikai mālualoi ʻa ʻene ʻofa. Ko ʻene ʻofa naʻe fai tatau pē ki he taha kotoa, mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha. Ka ko ʻene taumuʻa ngāue ia ke ʻoua naʻa hē pe liʻekina pe matalupe kehe ha laumālie ʻi he fonongaʻanga ko eni, ka ke ikuna kotoa pē ke kau ʻi he fakafetaʻi. Ko ia ko e faingamālie ʻoku maʻu, fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi pea mo e loto houngaʻia ki he fāmili pea mo e kāinga kotoa pē. Ko ia ko e fakakoloa kuo fakahoko ki he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Lau monū, lau tāpuaki ai e loto fale ʻo e lotu ʻIngilani. Ko ia ko e kelesi ʻa e tau leva ʻa e kakala ʻa e fefine ko eni. Naʻe manongi ia ʻi he loto fale lotu Sā Paula. Naʻe hoko ia ko e faʻifaʻitakiʻanga, ka ko ʻene maama, ʻo ne fakafoki ʻa e ʻauhē ʻo kau ʻi he fakafetaʻi he pangai ʻo e lotu. ʻOku fakamālō heni Sane, pea ʻoku ʻoatu ʻa e maʻu pōpoaki talamonū ʻi he ʻofa kuo fai ʻaki homau fakakoloa. Ko e vaʻe taimi naʻe tuʻu tafaʻaki ai ʻo poupou homau vaivai ʻi he fatongia tauhi. ʻOku masiva ʻa ʻeku nima, masiva ʻa e kiʻi funga vaka ni. ʻE fakafōtunga e houngaʻia moʻoni ʻa e loto ʻi he fatongia tauhi kuo ke feia, ʻa hono fakataumalingi e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tuʻunga ia ʻemau kau ʻi he fakafetaʻi. Ko ia e pōpoaki talamonū, ko ia e pōpoaki fekaungāmamahi ki he fāmili, mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ʻe maʻu ha faʻē fita fai ʻaki homau fakakoloa. ʻE leva malanga ʻo tuʻa ʻofa atu. Kole ke u hūfanga he fakatapu. Kae fai atu ha kiʻi fakafofongaʻi atu e ʻapi kuo tau taʻehoko. ʻApi ia naʻe faʻiteliha ai ʻa e pekia. Pea ko e manatu ki ai, ko e meʻa fakafiefia ʻa e anga ʻete sio ki he tauhi fānau, pea mo e anga ʻo ʻetau nofo ʻoku fai. Naʻe nukunuku pē ʻa Launia mo Takaitali. Ka ko e taimi naʻe lava ange ai e fānau ʻa Tuʻifua, naʻe fakamahinoʻi. Pea ko ia e fiefia e ʻaho ni, ʻe lava mai ʻo e meʻa pē naʻa ku mamata tonu ai. Naʻa ku fokoutua pē ʻi Tautaehoko, fai kiʻi feinga ko Teuʻi Nukunuku, ko e hā faʻahinga ʻo laveʻi e meʻa ʻoku te fakavāki. Ko e fāmili naʻe feʻofoʻofani, hangē ko siʻi lava ange ʻa Vangana mo ʻene fānau, naʻe fakamahinoʻi e ʻapi ko Tautaehoko, ko e kakai eni ʻoku fai ʻa hono tokaʻi mo hono fakaʻapaʻapaʻi e fāmili. Pea naʻe fai e tokanga lahi ʻaupito ʻa Lupeti kia Sane, ʻo tokoni ki he ongo mātuʻa ʻo fakafaingamālie lava fou ʻa ne mole ʻo fai ʻene ako. Pea naʻa ku laveʻi pē ʻo aʻu mai pē ki heʻene foki mai ʻa e nofo feʻofoʻofani ʻa e kau fakafeʻao ko eni ki fale tuʻuloto, pea mo e ʻapi ko Tautaehoko. Ko ia pē kiʻi fakamatala nounou ki he meʻa ʻoku te laveʻi ki he pekia. Mālō ʻaupito. Lava ia Tautaehoko ia. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he houʻeiki, Tuʻitavake, Sia ko Veiongo kae ʻumaʻā fale tuʻuloto, kae ʻumaʻā e kolo ʻeiki ko eni. Tapu atu ki he Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo e fāmili, ʻo e ngaahi ngāueʻanga, ngaahi akoʻanga, ʻo e tapa kehekehe ʻo e moʻui, ʻoku tuʻunga ai ʻetau fakatahataha mai, ko ia ko Sane Havili Barrett. ʻE koloa e ʻaho ni, kuo fakatauʻolunga e pekia ʻa e ʻapi ko Lofanitani. ʻE afe mai ʻa Tuʻitavake. Pea meʻa mai ʻa e Palēmia. Pea ʻoku ʻi heni e Hāʻele Palesiteni Mālōlō. ʻIkai ke u lava ʻe au ʻo ʻaʻaua e ʻuhinga. Ka ko hoʻomou fotu mai kotoa pē, ʻi he ʻuhinga ʻo e fāmili, mo e ngaahi fetuʻutakiʻanga kehekehe ʻo e fonua mo e lotu, ʻoku fakakoloa ia kia Siaosi, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili ni. Kiʻi konga siʻi ko eni ʻoku tau fanongo ai, ʻoku ou tui ʻoku mou fakakaukau loto mai pē ki he meʻa ʻoku mou takitaha fiefia ai ʻia Sane. Siʻisiʻi haʻatau niʻihi ʻe akoʻi ha palēmia. Lava ia ʻe Sane. Pea siʻisiʻi ha taha ʻe ofi ki he ʻōlita ʻo e kāingalotu Siasi ʻIngilani, ko ia ko hono ngaahi fakangatangata. Lava pē mo ia ʻe Sane. Kapau te tau fakamatala kitautolu ʻo fakaʻauliliki ʻa e meʻa kotoa pē ʻo ʻene moʻui, ko e ngaahi fakaongo mai mei he taʻu taʻehoko. Ka ko e ngaahi ʻapi, mo e ngaahi tuliki ʻo e moʻui mo e ngāue, ʻe ongo mai pē talanoa lelei ia ʻo e efiafi ni, mo e fakamālō. Naʻe ʻi ai ha taʻahine peheni. Ko e ʻofefine ʻo Kolomotuʻa. Ko e ʻofefine ʻo e lotu pea mo e siasi. Naʻe konga lahi ʻa ʻene moʻui, naʻa ne mamahiʻi e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ki he fonua, pea mo e lotu, pea mo e fāmili. Ko e ngaahi pōpoaki ʻofa ē kuo foaki mai mei he Palēmia kae ʻumaʻā e fāmili, ʻoku tau tuku ia fakataha pea mo ʻetau ngaahi pōpoaki ʻofa, mo ʻetau ngaahi talanoa. Kae ʻumaʻā ʻetau fetapa tatau ki he kaunanga ko eni. Pea hoko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi hotau loto, ʻoku tau talanoa mai pē ki ai he mōmeniti ko eni. Pea ʻoku feongoʻaki pē ia ʻi he fāmili ʻi heni, kae ʻumaʻā e fāmili muli. ʻE fakamāʻopoʻopo kotoa pē ia, tau fakafetaʻi, tau fakamālō ʻi he fāmili ʻoku ʻi ai ʻetau kaunga ki he fefine ko eni. ʻI he lotu ʻoku ʻi ai ʻetau kaunga kia Sani. ʻI he nofo ʻa e kolo mo e fāmili fiefia. Naʻe ʻi ai ha kiʻi taʻahine peheni ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Fai fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo. Talanoa ki he ʻaho ʻo Tokase. Fefine naʻe lelei, hangē pē ko e talanoa ʻo Sane. Pea lahi e ngaahi meʻa naʻa ne fai, kau ai eni. Naʻa ne tuitui ʻa e ngaahi kofu ʻo foaki ki he masiva. Pea hoko e ʻaho ʻene pekia, naʻe toki tuʻu mai e kau uitou, kau masiva mo e kau faingataʻaʻia. ʻA e fāmili mo e kolo ʻo takitaha fakaʻaliʻali ʻa e kofu ʻoku ʻi ai e mataʻituitui mo e mataʻilālanga ʻa e faʻē naʻe ʻofa ʻiate kinautolu. ʻOku ou tui ʻoku pehē pē ʻa e fefine. Tau ō mai ʻuhi, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi kofu, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi sīpinga, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fōtunga ʻo ʻetau moʻui naʻe kaunga tonu pē ki ai ʻa e moʻui ʻa Sane. Tau ō mai pē ʻo fakaʻaliʻali. Tau tui pē pea ʻomai ʻoku lahi e taimi ke tau lava kotoa pē ʻo lea mo talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻetau lava mai, ʻo e ngaahi meʻa ʻoku kau mai ai ʻa Sane ki heʻetau moʻui fakafoʻituitui. He ʻikai ke tau fehuʻia kitautolu, neongo kuo hoko e ʻaho ni kuo ʻave ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui ko eni mei he fāmili. ʻOsi teu ʻe he ʻEiki mo e Tamai ha tofiʻa, ha ʻapi kiate kinautolu naʻe tui mo faitōnunga ʻi he lotu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tau ʻi heni, ʻoku ʻikai ha tālaʻa ia pe ʻoku iku fē fononga. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai ʻo fiefia ke lau fānō pē ʻa e fakaʻaliʻali e ngaahi kofu ʻoku tau teunga ʻaki, koeʻuhi ko Sane. Tau ʻi heni ke hiki hake ʻetau fakamālō. ʻOku ʻikai lau fānō e moʻui tuʻumaʻu, taʻengāue mo e tupulekina ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki pea mo e fonua. He kuo fakaai ʻe langi ha ʻapi mo ha tofiʻa ʻo teu mai e kakai ʻoku hōifua kiate ia. Lahi e ngaahi talanoa ia ʻo Sane. Ke tau lava tatou fakamāʻopoʻopo. Hangē pē ko e fiefia ʻoku fai ʻe he Palēmia pea mo e Faifekau Mālōlō, pea mo kitautolu kotoa pē ʻi hotau fofonga mo hotau loto fakatātā mai. Tau hiki pē ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Naʻe ʻi ai ha fefine pehē ni ʻiate kitautolu. Pea ʻoku hoko e ʻaho ni, tau fakafetaʻi, naʻa tau kau mo ia. ʻOatu e ʻofa ʻa e fāmili, Siaosi, kae ʻumaʻā e tuongaʻane. Kuo ʻosi e toʻutangata ia. E toʻutangata naʻe ʻi ai ʻa Tuifua mo ʻAlatini, kuo kakato. E toʻutangata ko eni, ʻoku lahi ai ʻa Sane. ʻOku toe taha pē pe ua. Pea ʻosi mo e toʻutangata ko ia. Tau fakafetaʻi pē ʻoku ʻave ʻa e niʻihi, ka tuʻu mai ʻa e niʻihi. Ka mo e falala ʻa e ʻapi Kolo Fanitani ke kei hoko atu hono mamahiʻi, hono tauhi houʻeiki he kolo ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e tauhi ʻa e lotu, pea mo e kahaʻu ʻo e moʻui. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ko ē ʻoku lau ʻi ʻitāniti, pea ʻoku lau ʻi kuonga. ʻOku fakakuokuonga e tangata ia mo fakafaʻahitaʻu ʻa e meʻa moʻui ʻi māmani. Pea ʻoku pau pē ke hā mo liliu, ke ʻoua naʻa mau fiungofua. Ka ko e ʻAfiona, ʻoku tatau ai pē ia ki he lahi mo e māfimafi, ki he koloa ʻo e moʻui ko eni, pea mo e moʻui kahaʻu. Ki he ʻapi ko eni, naʻe fanauʻi heni e kiʻi taʻahine ko eni. Ko e ʻofefine kia ʻAlatini mo Tuifua. Pea hangē ko e ngaahi talanoa ʻa e fefine, naʻe fakakafu mo fakapulupulu ia e fāmili ʻe he ako, ʻe he lotu, pea mo e tala ʻo e fonua ʻo aʻu mai ki heʻene pekia. Mālō naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi taʻahine pehē ni ʻi loto fāmili, ke tuʻu ai ʻa e fiefia. Pea mau ʻi heni fakataha mo e tokolahi, kinautolu ʻi he ʻotu muli na kuo fakakakato e fatongia mo e ouau ʻo e fakamāvae pea mo e kaunanga ko eni. Taha pē meʻa ʻoku mau fakamoʻoni ki ai, naʻe lelei ʻa ʻene moʻui. Naʻa mau fiefia he feohi mo ia. ʻOku mau monūʻia ʻi he ngaahi meʻa lahi naʻe kaunga tonu ai ʻa Sane kiate kimautolu. Mau fakamālō fai pē ia ke fanongo ki ai ʻa e kelekele ni mo e ʻapi ni. Pea tuku pē ia ʻi heni ʻi Lofanitani ʻa ʻemau fiefia mo ʻemau fakafetaʻi. Ka ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ʻoku hapai hake ia ki langi taʻetaʻe. Ke ke ʻafio ʻo ʻofa mai ke fakafetaʻi ʻoku ʻi homau loto. Koeʻuhi ko e koloa ʻo e moʻui ko eni, kuo ne fakakoloa kimautolu. Naʻe tala pē ʻa e ʻaposetolo, fie hiki ia ʻo ʻalu ʻo feʻao mo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku toupiko ai ke māvae pea mo māmani, ko e taʻefiemāvae pea mo e kakai ʻoku nau feʻofaʻaki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻAho ni kuo hui e mafu, kuo tuku ʻa e tau, kuo ifi ʻa e talupite, kuo uingaki ʻa e ikuna. Naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe pongipongi, naʻe televave, hoʻatā pea efiafi, pea tuʻusi hifo pea mae. Ko e laukauʻanga ʻo e tangata ko e ongosia mo e muna, he tuʻusi vave pē pea mau puna. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku tolonga mei taimi ki ʻitāniti, ko e koloa ia ʻo e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Pea ko ia ʻoku fakafeʻao atu ai ʻemau lotu ki he ʻalofi tapu ʻo e ʻAfiona. ʻE fakafeʻao e moʻui mo e ongoongo, mo e koloa mo e lelei, ʻe tōkaki ki he kolo ni ʻia Sane, ki he fāmili ʻia Sane, pea ki he lotu ʻia Sane. Tauange ai ʻi he kahaʻu heʻemau fononga ʻi he fāmili, ʻe ʻi ai ha hulihuli ʻo e ʻakau lelei ko eni, ke ʻi ai ha ngaahi Sane, ke nau akoʻi ha kau palēmia, ke nau akoʻi ha kau faifekau, ke falala ki ai ha fāmili pea mo ha toʻutangata, he ʻoku ʻilo pau ko e kakai ʻoku falala mo tui kiate koe, ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai, ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia mo ikuna. Tāpuaki mai ā e faiʻanga ni. ʻOmi ʻa e monūʻia ʻo e ʻaho. Fakateunga ki ai e fāmili. Takaitali kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻa e fāmili ki Fale Tuʻuloto. Mo kinautolu kotoa pē ʻa e kaungāʻapi. Pea mo e koloa ʻo e kolo ʻeiki ko eni. Tāpuaki mai. Mau heni mo e Siasi ʻo Kolomotuʻa, Siasi ʻo Sāpaula. Mau heni mo e Kolisi ʻo Kuini Sālote. ʻOku ʻi heni e kaungā faiako, kaungā lotu. ʻOku ʻi heni kotoa pē ke mau fefakamoʻoniʻaki ʻoku mau fakafetaʻi ki langi taupotu. ʻA ia fefine pehē ni te mau kau mo ia. Tali ā e lotu, ʻo hua ʻemau haohaoa. Kae ʻumaʻā e ngaahi fakalaulauloto mo e fiefia ʻoku kūmuni e loto e kau fefine. Kae ʻumaʻā e kau tangata kuo mau lava mai ki he fakatahaʻanga ko eni. Ke fakahōifua hangē ko ia kuo fai ʻe Sāne. Ke pehē fakahōifua ʻemau moʻui, mo homau loto, mo ʻemau talanoa kiate koe ko homau ʻOtua. Fakakakato mai ā e lotu. Ka hili eni mau māvae. Tuku heni ʻemau talanoa, mo ʻemau ʻofa. ʻI he ʻaho te mau foki mai, ʻoku kei maʻuiʻui pē ʻa hoʻo tauhi ʻi Lofanitani. Pea te mau kei ō mai ʻo ʻinasi ʻi hono ngaahi tāpuaki. Hangē ko ia kuo mau koloaʻia ai he efiafi ni. Tali ā e lotu kuo fai atu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi tuku ʻo e Maʻunga Kelesi, lotu mo e fakafetaʻi ni. 624 ʻo e folofola himi, 624. Siʻi kāinga ongosia he fononga ki he langi, fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana mai, ke mou mālōlō ki langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Manatuʻi ʻenau ngāue ʻo ka mou ka mafasia, pea mo fakapuepue te mou maʻu homou tofiʻa. Ko e ʻEiki hoku taki ʻoku ne fanafana mai. ʻOku ofi fau ʻa langi mo e ʻapi ʻo e Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa, he kakai mamao fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Kae ʻaloʻalo ai pē, te mau lave pē ki ai. Te mau mālōlō ki langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻEiki ko ʻEne ʻAfio. Fakatapu atu Tuʻitāmaki, mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki sekelitali, pea ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Failangi, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki palēmia, Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Fakatapu atu ki he puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, kae ʻumaʻā e kau faiako, pehē foki ki he fānau ifi. ʻOku ou fakatapu atu, Takaetali, kau mai ʻa e ongo fāmili. Pea ki he ngaahi maheni, kaungāmeʻa. Kuo mou meʻa mai he efiafi ko eni ke tau kau fakataha ʻi he hiki ʻo e feilaulau fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Fakatapu foki ki he kaunanga kuo ne hanga ʻo fakatātaaʻi kitautolu ʻi he efiafi ko eni, neongo ʻoku ne toka ʻi Aotearoa. Pea ʻoku ou kole ke u ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē kuo tau lōnuku ʻi he ʻapi ko Lofani Taimi. Talangata mo e ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai atu ai e fakamālō Teʻeki ke fai e fakamālō he houa ko eni, ʻoku ou fie tuku e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene fakahoko ʻeku ʻamanaki ʻi he efiafi ko eni. Neongo e fai e fakakaukau mo e ʻunaloto ki he efiafi ko eni, ka ko e ʻOtua kuo ne fakahoko kitautolu he efiafi ko eni, pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi. Fakamālō lahi atu ʻEiki Palēmia ʻi he tuku ho taimi ka ke meʻa mai, koeʻuhi ko e manatu ʻofa ki siʻi kaunanga ko eni. Langilangiʻia ʻApisia Tuʻani hoʻo meʻa mai. Pehē foki kia Tuʻitavake, meʻa mai mei Fale Tuʻuloto ki he ʻapi ko Lofani Taimi. ʻIkai ngalo he motuʻa ni Tuʻitavake, ko e kelekele ko eni, ko e ʻofa ia mei Fale Tuʻuloto. Pea ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi ai. Fakamālō atu hoʻo meʻa mai he efiafi ko eni, fai e fakalangilangi mo e fakahikihiki ʻo e kiʻi ʻApisia Tuʻani. Pea fakamālō lahi ki he tangataʻeiki palesiteni, kau mai tangataʻeiki faifekau mālōlō. Laveʻi pē Tonga ʻoku mo ʻi ai, ka koeʻuhi ko hoʻomo meʻa mai he houa ko eni, fakakoloa ia kiate kimautolu. Hoʻomo meʻa mai ke tau kau fakataha he efiafi ko eni. Pehē ki he tangataʻeiki sekelitali, kau mai e faifekau mei he Siasi Fakaʻingilani, mo kimoutolu kotoa pē kau tangataʻeiki faifekau, kuo tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu mo e loto houngaʻia moʻoni. Laveʻi pē ʻaho mo hono anga, ka koeʻuhi ko hoʻomou fie kau mai, ko ia ʻoku fakamālō atu ai kiate kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai he efiafi ko eni, tuku hamau koloa lolotonga e taimi faingataʻa ko eni. Fakamālō lahi ki he puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, he kau ngāue, ʻi he fakafaingamālie ʻo e fānau, ka mou lava mai, fai e hiva fakalangilangi he lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Laveʻi pē tutuku e ako, ka koeʻuhi ko hoʻomou fie kau mai, pea ʻoku houngaʻia kiate kimautolu he efiafi ko eni, fakakoloa kuo mou fai maʻa kimautolu. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau kolomotuʻa, kau mai kāingalotu, pehē ki he Siasi ʻIngilani, tuku homou taimi ka mou lava mai, tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi. Pea fakamālō lahi ki he kaungāmeʻa, ngaahi maheni kotoa pē, kuo mou lava mai he efiafi ko eni, ke tau fai e feilaulau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kaunanga ko eni kuo ne hiki atu mei he maama ko eni. Pea ʻoku houngaʻia kiate kimautolu, Ka ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku ʻikai ke moʻua ha lea ke ʻoatu maʻa kimoutolu. Ko e koloa pē ʻa Tonga ko e fakamālō. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mo e fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, hifo ha kelesi mo ha tāpuaki, fakafonu atu kimoutolu mo e ngaahi toʻo fatongia kotoa pē. ʻOku pehē fakamālō ʻoku fai atu he houa ko eni. Leva e malanga ka tau atu. Tau lava ka nā e mai ia e. Yes, I get fascinated. This way I come to say. Is he here? Oh, is he? Ah. Ah. Yeah. Not really sick. Strange. It's sad what happened to them. You know, the girl went up to the kid from my village. I told him, oh, those kids are kids. It's so sad. He's gone back now. He would have made his life here. He did so much.